Hamjago wangle ani kormo nono bukhari wino kha khlayo nungbo ano ang hamjama sakno hamjakna Hamjago angle ani kormo nono bukhari wino kha khlayo nungbo ano ang hamjama sakno hamjakna nono angbo langmani sai hinino go shiwinya kha phiaba angle bwrwi borokba khomni jatsi wasa kholkino babra chau Hamjago angle nono ani langmani hinino yakarta kalangdi lama kesaro Hamjago angle nono ani langmani hinino yakarta kalangdi lama kesaro nungshi ani bebak nungkerike ani kha bebak nombai thangnai nokha tongbo shalkerike nokha musangya pohor tongbo rinai kerike pohor ni goron kerei tal tongbo athukiri kerike nokha musangya ang tongbo nungkerike o hamjakma gothokya o ani kormo o ani shakla nungshi ani bebak o ani kormo o ani shakla nungshi ani bebak nono mokjak nukhe ani khasrangya nono manijak nukhe se ani khasrango ang muchungo shal burum burum no nini mukhango mani mung toni nani nung khushi hingke angbo khushi